Horas madi hita saluhukna. Adorak somar saur hita dohot hata nitu hata jimulu mahita martangiang. Asini roha madihamu doho dame nasian debata ama doho sian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hata nitu hata naga betupu jamita di partangiangan di bagasa tikion tarsurak do di Yohanes 4 ayat 20 sahatu 26. Tapi tihuk majo hata ni turpuki di bagasa rohat tabe songonoma didok. Didulukad do martangiang ia opunami. Gabe didok kamu ikut Jerusalem do partangiangan. Dungi ninna Yesus mamad do ibana. Porsea mahodiau inang. Naroma tikina gabe dak pola be dulukan manang Jerusalem partangiangan tu amai. Disobbahamu do nasobinoto muna. Huboto hami do nahusobbahami. Ay bangsu Yahudi do haroroan ni haluaon. Alay naroma tikina jalanung ngaroin waeng. Gabi di bagasa toddi dohot hasitongan. Martangiang akapartangiang natutu tu amai. Ayak kapartangiang nasongoni dipangido amai. Toddido anggo debata. Asa akkana martangiang tu ibana, patut martangiang di bagasa toddi dohot hasitongan. Dungi didok buru-burui ma maddo ibana. Huboto do naneng ro Mesias namargoar Kristus. Aidung ro ibana, berita honon na do saluhu nei tuhami. Dungi ninna Yesus mamado ibana. Au doi namakatai dohotto. Ima sahna. Donga sa porsiaon. Diturpukot tabigido padohan ni Yesus namadok songonon. Toddido anggo dewata. Asa akan martangiang tu ibana. Patut martangiang di bagasa toddi dohot hasitongan. Allah itu roh, dan barang siapa menyembah dia, harus menyembahnya dalam roh dan kebenaran. Ima didok di hati Indonesia. Mulu didok martangiang di bagasa toddi dohot hasitongan, do lapatan ni. Naparjulu martangiang sian nasaroha dohot namarsitutu. Ima mulu didok martangiang di bagasa toddi dohot hasitongan. Artina partangiangun manang parsobau tutuhani dada soal tempat manang inganan. Songon nanidok ni parok puasa Mariai di bagasa turpukon. Didok ibana nakaning. Didulukad do martangiang ia opunami. Gabi didok kamu ikon Jerusalem do partangiangan. Ima na di ayat 20. Doluk partangiangan yu punasida nanidokna ima didoluk Gerizim. Jala di Jerusalem ima didoluk Sion. Jadi mangihut te parapuani ikon didolukido inganan mulu neng marsoba manang martangiang tu debata. Alai roh Yesus madok tu paropuani. Porsea mahodiau inang. Naroma tikina. Gabedak pola bedulukan manang Jerusalem partangiangan tu amai. Lapatanna dung dapot tikini pakokopon ni Yesus. Hulakon. Lapatanna dung dapot tikini pakokopon ni Yesus. Lahu manubus dosan hitajol masyad dosai. Dak pola be ikon diduluk Gerizim manang diduluk Sion inganan parsobau tu debata. Alai disudi inganan do bui hita martangiang manang marsoba tu debata. Alanido dak pola ikom menghadap tu posisi tertentu hita mulu marsoba manang martangiang. Jadi dangadong istilah kiblat di hita halak Kristen. Ai mulu kiblat nomor tudu-tudu doi babua debata hola di inganan tertentu do ibana maringanan.
Hape dak songoni yang go debata nata sobbai. Ai toddi do debata. Di mana saja dan kapan saja dia selalu ada. Jadi, molo dihita halak Kristen, danga dong aturan na songoni. Molo neng menghadap tu utara pe posisi tanah martangyangi, manang tu arah selatan, barat, timur, bebas do sudi. Ala hadir do debata di sudi inganan. Manang didok mai do istilah omnipresent do tuhattai. Naso dibatasi tempat manang waktu. Aitot dido debata. Jadi di mana saja dan kapan saja, bahkan dalam situasi dan kondisi apapun, kita tetap bisa menyembah Allah karena Allah itu roh. Tohodo di gereja hita marpungu, marede, martangiang, manobba debata ganu ari minggu. Jala partangyangan di jabunya karuas. Alai dang namadok gabidang bui hita manobba debata di inganan asing. Di bahini molo didok martangiang di begesat todi dada soal tempat manang inganan. Alai martangiang sian nasaroha do namar situtu do. Ido na idok na martangiang di begesat todi. Jadi sian nasaroha do roha namar situtu. Jadi hati kita itu sungguh memegang peranan penting dalam penyembahan kita kepada Allah. Sekalipun kita misalnya angkat tangan, berlutut dalam menyembah Tuhan, tetapi jika hati tidak sungguh-sungguh, maka itu bukan menyembah Allah dalam roh dan kebenaran. Dungi partangyangot tu debata dak sukup holan bersifat lahiria sajo. Isarana fisikna hadir di gereja, alai roh anak pikiranna saliling namar minggui holan na tu dunia maya. Marceting-ceting muse dohot akadongan na rupaning. Jadi akka sisongoni dang namar tangiang manang dang namanobba di batabe di bekasat todi dohot hasitongan. Alai partangyangon manang panobau di bekasat todi do hasitongan ima molo sian nasaroha do namar situtu tu debata unang merdua roha. Napaduahon molo didok martangiang di begasat todi dohot hasitongan namar lapatan doi martangiang mardongan penedaun nasitong tu debata. Donga sahapor siaon diturpukot tabegiro nakaning didok Jesus tu paropuan Samariai. Disobbahamudo na sobinotomuna. Hubotohami do na husobbahami. Ay bangso Yahudi do haroroan ni haluawan. Artina, rikok do botoon isi do natasobba. Unang disobbay na so jelas hasitongan na. Ujungna gabililu haporsyaon na. Ala dang ditadda na sinobbana, gabidang dibotobe tudie ibana dibuan na sinobbanay. Molo debatado natasobba, ikkotutu tatadda debata natasobbay. Jadi buido ala hurang penadaun na dituhani, gabi hurak tarojar rohana marsobba tutuhani. Isarana di permingguon, molo pas jadwalna merkur, romay bana merminggu. Hape molo so jadwal lipunguan nay merkur, laos sorobe bana merminggu. Jadi dang alani naung denggan penadaun na dituhani moloro ibana tu permingguan. Alai alani korido uban naroy bana merminggu. Dang nalau manobba Tuhan ibe. Songoni mabui masa ala hurang penadaun na dituhani. Alani molo didok martangiang di bagasat tod didok hasitongan ikom mardonga penadaun nasitong do partangiangoni tu dibata. Molununga takas ditadda isi debata di bagasa nguruna, isarana ditadda do debata si panoppa portibion, debataro nama masu-masu nguluna, debataro si lehon hosa hanguluan, si palua
jala mual ni hasonangata, muludung adong penedam nasongoni di bagasan nguluna, totu laos ido na mangojaribana ro marsoba manang martangiang tu debata. Jadi halak na martangiang di bagasa todi dohot hasitongan, rikok do ikom mardongan penedam nasitong tu debata nata sobai. Asa unang gabe panobana sala, ala nasutakas ditanda. Jala rikok do palurusota pemahaman nama dok sarupa do sudi hapor siaoni. Hola carana do na berbeda. Airak manobba di batado ninna. Mulu tauji majo manukun. Boha sarupa do hapor siaota dohot hapor siaon nasu manada Yesus Kristus. Toturak sarupai. Mulu adong nama doki sarupa berarti termasuk dope ibana panobba nasala. Ai hatan itu hatta maddok, holan merhite-hite Yesus do asa sahat tu amai. Jadi Yesus do dalani dohot hasitongan dohot hanguluan. Danga dong nasahat tu amai, ia somarhite sian ibana. Boy di tepat tudus songon natar surat di Yohanes 4 ayat 6. Alani mulu martangia kita di bagasa todi dohot hasitongan, ikon dadada nata sobai, jala ikon di bagasa Yesus. Ai Yesus do hasitongani. Napatuluhon, mulu didok martangiang di bagasa todi dohot hasitongan, namar lapata dui ikon niojar ni hapor siaon, jala mardongan parange nadenggan. Dongan sa hapor siaon, halak na martangiang di bagasa todi dohot hasitongan, ikod do niojar ni hapor siaon, huhut di parangehon tangiang nai di ngulu si ganupari. Unang mamasa holan malo pajojor hot tangiang na, alai dang dengga parangena. Alai tangiang di bagasa todi, ima tangiang na marakup parange na denggan. Dausian hotel, ima hosom teal elak lateni roha. Alai ikon gabe parholong ma. Ido hataridan ni halak na martangiang di bagasa todi dohot hasitongan. Amin. Martangiang mahita. Muliate mali Tuhan di hatam na kubegi hami, dongani jala urupi mahami, lahu mangulahon nani dokmi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami. Amin.